Sepi amen sih. Pada kemana sih? Gak ada yang lewat-lewat acan. Punya anak buah satu. Kemana sih dia? Hilang mulu kerjaannya. Bagian kalau ketemu gua sentil kupingnya. Nah, itu bocah dateng. Dari mana ya? Dari tadi aku tungguin nggak dateng. Habis malak bocah sono no di BTN. Siapa sih nyari-nyari baik? Mana jatah hari ini? Habis bakal jajan es. Buset, bakal jajan es ya? Iyalah, dibilang nggak aus apa? No, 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 ada mangsa no lewat. Ya udah bos sana, bos yang paling sana. Buset, anak buah nyuruh bos. Ini terlalu. Udah sono palak, hasilnya ntar kita berdua. Ya bos. Woi cewek piwit. Wih, malah digodain sono palak. Iya, aku lupa. Kayak ada mangguling dah. Woi, bagi duit. Kagak ada, Bang. Bohong. Lah nggak ada. Jam boleh juga tuh. Enak aja ini jam aku. Ini nggak lihat abang ada apa tuh di tangan aku. Buset, tulang ikan. Woi, lama banget sih. Bang, dipanggil temennya, Bang. Udah sabar, dikit lagi ini. Bruh. Buset, kemana itu bocah? Mana ya hasilnya ya? Oh, ah, gelap. Lagi malak dipanggil-panggilin. Kabur deh bocahnya. Ya, gimana sih anak buah? Ya, gimana sih punya bos? Ordanto. Aduh.